Kulambo mizikoko Wambo yohomo kulambo siakia sungu Yakia sungu lakasomba kawahuma kamuziko ahashinde Kulambo lakasoche Kulambo tombizalo no muziki Kulambo siakia sungu Ameleno chungala mbuya la kikukimania Shalimbu sambo lewajime na waka ya sonoli Wow. Akambo wanga na Amerika. Sango ya yoko makapolo ndolo kitika lukumu kakumadonzo. Nenda na wango mbekame la mamele no chumba. Ambo imbu sambo ne wili utundu o temwelo wa wukila tundu ka unya shungu. La monyote ameka nyuche wili lati wa esatene. Nye danyambulu la lo choko. Neda, unyawinula adoration profonde ukuwinula ne. La omato yaka source ka plenitude de cheka unya shungulu lo seno la anandi. Usake falale mamele no chumba. De la anandi che lo dambelo de nyulum. Ukunya la tundu ka unya shungu. Numbe yaka mboka lo shila kama sawala balaki komelo la mamele no chumba la makimile ki la ya imala Amerique le conférence générale. Ende mama bomenya mama kahambe mama kamya bomenya ati mama le chumba walu mbandone tambo sana mo ko nimbitemba kadi kambote papa le na kinile ko tambo nyo jakala lombelo eko takijaki lo nyo jala lombelo lo shitse takilo ngene fura dambiada amele no kambia wonya shungu wijija wikatatete malambe mbe sambo polondo bukalelo tombo mama na shungu ambo kadombelo daye dililo sambone awi chewa menana wiku kuchamaliye le ana endo le kana endo tukanula tayeche na shunga tumba Elena oso mama Ruta wembi mama la kuya tenjemba yeye mayo sambo ya dimena show Mama Elena uchumba mama kamidi mite membela ye mama kakimi osakumilo wa papa dongo mambo ya jemba assemble ndela mama kakinde mama Elena uchumba mama ili yuma kuishi tekde tupere ego na ngameba yeye alo saukono ombe langu nyotwe tambo yangu lungulungu chaso wanganji mamele mchumba nyangakato tambo yangu kulungola usambo wa mamba mene eso katembo sabo ako mama eso tembe shura papa maro eso temba na unyambo koka unyambo kokeso So
Osopa pasami otepa. Anemba usambone langanji hakuki yolongeno hakuki. Mamuchumba Helena Losaka Nyashungu atumbwani Losaka danganji katenye chiche da shugaraka Nyashunga Sukazu Losaka Ambu fala uko akataka Unyashunga kanate Moize ati yayo ati wana wa Israel amunye je Holiab amuluda la lombala yimba ndimbi ya salaka mbu sungani ukuili te dikyo takamanya dikyo tamena che ka kita ya la kala shambu ni tai maki sambu shuche kame wa ya kasanganya to nyane ukinga kapuko to umbishaka ndolo ndonga ngeno yefula. Félicitations le œuvre on le sakalo sakefula. Et cette chose c'est tous les mamans balanga ati yaka créer wa initiative amena le résultat est une jeune maganawi ko kifu ko sakifu. Mutungu la luwa itu manyaga